Tuni zingsang Pasian kammal i kikupkhop ding kong teel Lai Siangtho in ah pen Late number 46 a neu 1 pan 11na ciang maw, tua tu zingsang kikupkhop dingin ah hong teel hing. In ah a neu 1 panin ah 11na dong simna nei ni. Pasian i belh le i thahatna hi a, haksat hunin a hong huh pahpah pa ahi hi. Tua ahi ciangin leitung kikhinin mualte tuipi sung a kiden na zongin a tuite ging zuazua in phuan zuazua a, hih gimna hangin mual liante a ling zongin i lau kei ding hi. Sangpenpa tenna khua siangtho, Pasian khuapi a lungdamsak gun khat a um hi. Ama laizangah Pasian om a, amah a kiling kei ding hi. Pasian in phalvak tungin amah huh ding hi. Minamte lungkham uh a, kumpi gamte kiling hi. Ama aw gingkhiasak a, leitung kicim gawp hi. Vanglian Topa eite tawh hong omkhawm a, Jacob Pasian eima belh ahi hi. Hong pai unla Topa sepna hong mu un. Leitung khempeuh gamgin suaksak khitna hong en un. Amah in leimong dongah gal beisak hi. Amah in thalpi kuaitanin teipi susia a, lengte mei tawh a haltum hi. Om hithiat unla Pasian ka hihna thei un. Minamte lakah keimah hong kisangsak a, leitung khempeuh ah ka min hong kithangsak hi, a ci hi. Vanglian Topa eite tawh hong omkhawm a, Jacob Pasian eima belh ahi hi. Simkhiat kammal Topa'n thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. 2026 a ding Pasian kammal hih lai-ah i sawk ciangin ah, kum thakin ah i sawk ciangin ah, ken pen Late number 46 a neu 10 hih ngah in ah, hih tawh kisai tampi Pasian in ah bang hopih nopna i tam aw ci-in ah, lungngai in ah, thu ngen kawm in ah, study ka bawl ciangin ah Pasian in ah hih tawh kisai in ah a thakin ah ama hoihna, ama bitna a thakin ah, ama sungah a tawldam ngiat dinga hong sam ahihna, hong teel ahihna maw, tua a thakin ah tuni in ah tha ngah kei man ah hih tawh kisai ciat li khawng in ah gen leng ut ing. In ah ciat khatna bang hiam cih leh, Pasian pen eima i belhna munkip muanhuai hi a, haksat hun in ah hong huh pa hi cih maw, ciat khatna gen ding hi hang. Ciat nih ah bang gen ding hiam cih leh, ciat nihna ah Pasian i ompihna in ah pen nopna daihna hong pia a, sepzawhna tha hong guan hi cih maw. Tua khit ciangin ah ciat thumna bang gen ding i hiam cih leh, Pasian in ah pen gam khempeuh uk in ah, tua khit ciangin ah amah pen tangthu a khel pa ahihna maw, tua ciat thumna kigen ding hi hang. Tua khit ciangin ah ciat lina bang kikum ding hiam cih leh, Pasian in ah eite a tate pen Pasian in ah pen hehpihna sungah, ama sungah a tawlnga ding le amah um a a nungta dingin ah hong sapte hi hang maw, tua a thakin ah kikum ding hi hang. In ah a masa pen in ah ciat khatna lut pah ni in ah, a neu 1 panin ah 3na i et ciangin ah Pasian pen eima i munkip muanhuai, haksat in ah hong huh pa hi kici kimu thei maw. In Pasian i belh le i thahatna hi a, haksat hunin a hong huh pahpah pa ahi hi ci hi. Tuni in ah i biak Pasian pen i belh le i thahatna hi a, haksat hunin ah hong huh pahpah pa ci hi. Mihingte hi leh khatvei kihuh khin leng zong nihvei huh ding pen haksa hi. Hang in ah tuni in ah Late lai-ah pan a cih mah bangin ah i biak Pasian pen i belh le i thahatna hi a, haksat hunin ah hong huh pahpah pa hi hi. Halleluiah. Tua Topa pen nang a dingin ah hong huh pahpah pa, na haksat hun sim, na nopsak hun sim, a na kisap hun sim in ah nang a dingin ah a ready den, hong huh nuam den Pasian ahi hi. Amen. I biak Pasian pen nang a dingin ah 24/7 nang a dingin ah ready sa in om in ah, nang a dingin ah a kigingsa a om den Pasian ahi hi. A neu 2na 3na i et ciangin ah, tua ahi ciangin leitung kikhin a mualte tuipi sung a kiden na zongin, tuite a ging zuahzuah in phuan zuahzuah a, hih gimna hangin mual liante a ling zongin i lau kei ding hi ci hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh eite pen Pasian i sangpenpa liahna sungah a omte i hih manin ah hih sungah lungnopna, mual liante a kikhin zongin ah, haksatna a om zongin ah, tuni in ah i bukna, i biak Pasian pen munkip muanhuai ahih manin ah eite a dingin ah i haksat hun in ah hong huh pa ahi ngiatna maw, ama sungah munkip muanhuaina a ngah ngiat i hihna tua a thakin ah gen nuam hang. Hih Lai Siangtho, Mang Lai Siangtho ah refuge ci-in ah, kidalna lum, mun kip muanhuai ci maw. Khualam bang hileh nidang inah, neu lai khawng pen ka pa tawh gan zong inah, gan zong cianga lui dunga pai cianga khua nim inah guah zuk citakin zu hi. Guah zu inah kek kia, gial bang kia inah lauhuai mahmah hi. Tua laitakinah bang kizong hiam cileh kulh a muanhuai, mun muanhuaina suang kawm, suangpi kawmah kitai inah tua lai-ah pen, mun muanhuai mahmah, gial kia, kek kiate zong lauhuai lo inah muanhuai mahmah maw. Tua dan mah a, tua sanga zong a muanhuai zaw pen Pasian a neite hihna maw. Ama i khanuai pen a bit mahmahna inah a thakinah, a tel ngiat dingin Topa min kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Inah ciat nihna pai kik leng, Pasian i ompihna inah nopna le sepzawhna thupha hong pia ci maw. A neu 4 paninah 7na i et cianginah, Sangpenpa tenna khuapi siangtho, Pasian khuapi a lungdamsak gun khat a om hi. Ama laizangah Pasian om a, amah a kiling kei ding hi ci hi. Tuninah Pasian ompihna inah eite khamuanna hong pia hi. Leitung i hong piak theih loh, leitung bel kiling mah inteh, leitung bel sia thei mah inteh, hanginah Pasian ompihna na pen security cinah lungdamna, lungnopna, daihna hong pia ngiat ahina maw. Tua maninah a neu 4na bangci hiam cileh, Pasian hehpihna pen, Pasian ompihna pen bangci hiam cileh, luitui tawh kibang hi ci. God's presence is like a peaceful river cinah, Pasian i ompihna pen nopna daihna guntui, a nungta guntui tawh kibang ci maw. Tua khit ciang a neu 5na bang kimu thei lai hiam cileh, Pasian pen a mite sungah, haksatna sungah zong a mite tawh omkhawm ngiat ahina maw. Tua khit ciang a neu 6na sungah Pasian in gam uka amah pen eite i munkip muanhuai ahina maw. Tua a thakinah kimu thei hi. Tua khit cianginah ciat thumna pai leng, Pasian pen, He rules over the nations and history cinah, Pasian pen gam khempeuh a ukpa maw. Tua khit cianginah tangthu a khelpa, tangthu a laihpa hina maw. A neu 8 le 9 kimu thei hi. A neu 8 le 9 hong sim ning maw. Hong pai unla Topa sepna hong mu un. Leitung khempeuh gamkhing a suaksak khitna hong en un. Amah in leimong dongah gal beisak hi. Amah in thalpi kuaitanin teipi susia a, lengte mei tawh a haltum hi ci hi. Tuni-ah hih lai-ah bang kimu thei hiam cihleh, Pasian i nasep theihna, Pasian i vangliatna kimu thei hi. Pasian pen gam khawng a uk ngiat ahihna maw, a thakinah i tel ding kisam hi. Tulaitak a Chin i-ah Kawlgam hoih i sak loh hanginah Pasian inah thakhat thu-ah zong khel thei ahi ngiatna. Amen. I gam ahi zonginah tuninah Pasian pen history maker cinah tangthu a khelpa, tangthu a laihpa, gam a ukpa, amah deih banginah a hei ziauziau pa ahih maninah tuninah tua Pasian septheihna pen muanhuai mahmah hi ci maw. Tua a thakinah kigen nuam hi hang ei. Topa minthanna hi ta hen. Tua khit cianginah ciat lina bang gen nuam ka hiam cihleh, Pasian inah pen ei pen, He call us to trust and rest in Him cinah a neu 10 paninah 11na maw, om hithiat unla Pasian ka hihna thei un ci hi. Hih tawh kisai inah tukum Lai Siangtho ka ngah cianginah Pasian i hong phuanpih a ciah bang hiam cihleh, be still, om hithiat in, kei sungah Pasian ka hihna thei inla, kei sep theihna muang inla, nang sep ding hi lo inah kei hih theihna hong muang in. Nang a dingin na lian tampi kong sepsak zo lua hi cinah Pasian hopihna thak a thakinah ngah ngiat ding. Bang hang hiam cihleh, khatvei cianah en ei tha tawh sep ding sa maw. A inah hih Late 46na sungah i et cianginah, om hithiat unla Pasian ka hihna thei un. Minamte lakah keimah hong kisangsak a, leitung khempeuh ah ka min hong kithangsak hi ci hi. Tuni-ah i biak Pasian pen minamte lakah amah a kisangsak, leitung khempeuh ah amah a kithangsak ngiat ahihna maw. Tua thakinah i phawk ding kisam hi. Tua maninah Pasian inah nang le kei a tate pen relax, tawldam takinah ka sungah om in. Keima kong sepsak sate hehpihna sungah tawldam takin nungta in cinah hong sam i biak Pasian ahi hi. Halleluiah. Tua manah hehpihna sungah tuninah upna tawh gamgi keka upna tawh a kalsuan dinginah hong deih Pasian ta, tanu tapate hi. Hi hang ci maw, tua a thakinah gen nuam hi hang. In hih hehpihna ah ei sep khat zong pha lo maw. Inah Sia Zialpi in zong ci inah na upna zong um ken ci e maw. Inah hehpihna sungah pen ei sepna khat zong om lo, i upna zong ei up theih tawm hi lo, Pasian hong upsakna maw. Tua cianah i upna zong um lo ding, hehpihna sungah a kinga ngiat a tate hina maw. Tua thakinah a kigen dong hi a, Topa minthanna hi ta hen. A tawp nadinginah Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing ei. Late nambat 65 a neu 10 paninah 11 maw. Late nambat 65 a neu 10 pan 11. Tuma kuakte khempeuh tui tampi tak na buak a, leivumte zalh mai-in guahtui tawh na nipsak a, a pokungte thupha na pia hi. A neu 11na, nangma hauhna tawh kum na phasak a, na lengpaina khempeuh ah sathau a tak hi. Amen. Tu-inah Pasian pen i kisap bangbang hong huhpa, tui hong piapa, i dangtak le tui hong piapa, a gomte hong vuksakpa, hoih lo i sakte hong bawlphapa ahi ngiatna maw. I kisap hun huninah thupha hong piapa ahi ngiatna. A neu 11na, nangma hauhna tawh kum na phasak a ci hi. Tuninah Pasian hauhna tukuminah a zek ngiat ding mimal kim khat ciat hi hang. Amen. Pasian i septheihna a mu ngiat ding, tetti ngiat ding hi hang ei. Amen. Inah tukum i pawlpi bulphuh Sia Sangpi inah hong gen cianah a kicing, ama itna hangin thupha a banbanin cih hong gen cianah tha ngah ngiat ding. Bang hang hiam cihleh hehpihna pen a kicing ngiat ahina maw. Hehpihna inah i mai-ah paikhol, hehpihna pen ei sungah om, hehpihna pen ei tungtawn luangkhia ngiat ding. Amen. Tua khit ciah hehpihna inah hong sulzui tawntung. Amen. Tua man tuninah hehpihna inah ei pen teci hoih hong hisak ding hi lai maw. Tua man i nuntakna sungah Pasian hauhna zekinah kum phasak ngiatinah i lengpaina khempeuh ah sathau tak, Pasian sathau nilhna ngah ngiat, i sepna bangbangah Pasian ompihna, Pasian i tonpihna a ngah ngiat a tate hi hang cih tuni zingsanginah a kigenkhia hi hang. Topa minthanna hi ta hen. I genkhiatnate Topa in a thakinah mimal kim khat ciat a ding thupha hong pia ta hen. Lungdam ei.